Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja saiyum añára Muba application ibar full review. Toi ibar mazé bout zone añáre complain diyé de asé, hondilla hoilé añí ibar mazé barang order di, order di bade de asé honókkan commission ar giya mazé no aiyé, engori ekkán cekayet goijjé de asé. Toi yíanolla bari gori ekkán video banailam, hailla dua dita silam hísafe. Aijjar video ibar mazé onoráre aró hodún torika dahái dim, zinor mazé onorá faida gori faribá. Onoráttun honíkottún application ibá nai en hoilé de asé, onorá añár video TikTok ottún sór en hoilé añár profile or lamattún link asé. Ar zodi ki onorá endilla YouTube ottún sór en hoilé video tole de asé añí description or mazé link diyé jum Muba application ibar nam diyóre. Te entu zaiyóre onorá download gori faribá, ar Play Store ottún zaiyóre onorá download gori faribá. Toi jinis ibare foila sára añí kúli. Ede ekkán jinis onorá dekkó niya cúrur mazé check daily winning bonus. Foila ibá uggúa endilla lottery dil mikká jinis, ibát hono onoráttun tiañ diyóre in gorá no foribó. Ede onorá dekón niya 2 gónta asé de. E 2 gónta bade yíanttún ekkán onorár héçe option kúlibo, siban maribólla. Siban maille mottor bout maincé asé, añí sibi dahái onoráre, onorá buzó hán aró. Onorá dekón niya mazé zibá top manúic asé, Prem Singh hoiyóre zibá asé, ibáye 500 tiañ faiyé. Ibá goto hailla 19 tarikor giya list. Zibá top zite, ibáye de asé 500. Ede onorá só. In bekkún goto hailla zitte diya. 5 tiañr nise de asé añí no dahá. Añí nize faiyé hailla 33 foicá. Hínor mazé onoráttun honókkan kessú diya no foribó, tiañ diya no foribó. Ibá tuñí option faiba de. Zodi ke tuñí endilla honókkan barang order diyó, TikTok ottún ók, Shopee ttún ók, Lazada ttún ók, Muba loiyóre link gori. Endilla ekkán jinis onorá zani tákiba, zodi ke tuñí ekkán barang order diyó hoilé 24 gónta bade e zaga yíanor mazé aibá onorá. Eggúa second time soler diya, e time híbar mazé aibá, aile mottor ibá bon ói tákibo, ibá mazé siba maille onorá héçe golibolla option faiba. Zodi ke tuñí barang order diyó Mubattún engoli. Yían ekkán jinis. Yala main jinis óilde añárattún order di bade añára commission kiyólla no fair, hotá yían. Añí barbar onoráre dahái, mesalot yala añárattún ekkán TikTok ottún barang order diya forer. Añí TikTok ot zai. Ede ekkán jinis onorá beci diyan diba de, hondilla hoilé, yar agor video mazé añí onoráre hoilam de, endilla bekkúne asé de inor mazé sibiyóre foto maro hén hoilam. Onorá totally jinis yían no goríba, yían añáttun golti óiye, hoór mazé onoráre. Kiyólla añí bout maincór giya test gorí bade, aijjar video ibá añí onoráre clear gorí di de, onorár commission onorá sóiyi sóiyi gorí fafán. Ibár mazé no goliba, foila sátot screenshot yíanoré loiba diya, honnán ede ziyán video mazé dahá de asé, jinis yíanoré loiba de. Ibáre sibile hondilla óibo de saiyé. Mesalot ede ziyán ekkán barang tuille de asé, e manúic ibáye. Híbaye mehénnot goijjé de tolla, híbar mehénnotor giya TikTok e híbare dibo de. Tuñí mesalot ya ede goille ya, ede goille de hát zoriya, manúic híbar zoriya tuñí video ibá faiyé diya. Ya yían 20 tiañ 95 foicá, onorá cúndor gorí buijjó. Onorá arekkán jinis dahái. Ede zin barang ekkán beser de asé mobailor dhal híyan, e duan híyanor nam óilde moonshop.my. Íbar barang ain, ede zin dahái de asé, ete duan híyanor barang. Duan híyanor barangore tinnó maincé tuille mesalot. Ibáye tuille, aró duwa tinnó maincé tuille. Tuñí zodi ke fakká yóro de ibár link yíanor mazé sippa ziyán asé, híyanor mazé click goijjó de óile, mesalot añí yíanoré ede goli, añí ekkán screenshot loi. Yían screenshot loi añí. Yala añí ede TikTok Shop ot mazé goli, goli bade añí camera ziyán asé, yíanor mazé sippum. Onorá saiyé, añí cúndor gorí buzíba. Yala só onorá, ede 3 tiañ aiccé, 20 tiañ 95 foicá ede ekkán aiccé jinis. Te ede aró bout dhoilla aiccé. Zodi ke tuñí fakká yóre inor bútottún 20 tiañ 90 foicá, 95 foicá ziyán asé, yíanor siban foijjé goile, tuñí yóto dóra háiye goi de honnán, Ziyán ehón tuñí sippila de asé, ibá saiyé onora. Ekkán ódde seller híba de, yián loiyé goillé tuñí tuáñr commission tuáñr mobile ma no zaibo. Yián mazé sibi saiyó. Ebbe yián, ebbe hossa mikká barang to yián mazé goliya. Yián ódde original barang. Ibá soó onora, ibá duainna foroka. Dekó na, ibá duainna ar uggúa, zodi ki tuñí yiánottú loiyé goillé tuáñr commission tuñí fai zaiba goi. Yala buijjó na onora, zibá, ziyán barangot tuñí click goijjó, híyan zodi ki tuñí fakka iyóre loór goillé, giyói de 7 dinor bútore banai din, 2 din no, 7 din ofán tuñí jinis yián loi no faribá. Ziyán ek dhoilla barang, uggúa sellaror barang, yíanoré tuñí ar zonor link or mazé sippó, sibi baade, mane gelde 7 dinor mazé zodi ki tuñí sippa asó en goillé, 5 din baade order dóro en goillé, tuáñr giya híba dóri felaibó, endilla ekkán kanun buaiyé ere mobile mazé. Te onora yíanottún basiba. Te tuáñttún héndilla same ek dhoilla jinis lager en goillé, tuáñttún mesalot ain no lager, ekkán uddá ziyán añí saiyí de asé yían añáttu lowa forer en goillé, tuñí ki goríba, tuáñttún ar uggúa ID zaiyóre de asé, tuáñttún TikTok ID duwá asé de óile, héntu zaiyóre direct yíanoré scan gorí, héntu direct loi faribá. Mogor zibár mazé tuñí link or mazé ere click goijjó diya, giyar mazé, yíanor mazé zibá click goijjó de asé, híyanottú tuñí loi no faribá. Mesalot ehón añí ibá mazé click goijjí, añí zodi ki ódode untú foto mari loi zai, zodi ki héçe loi ren goillé, ódode añáre commission híba añáre no dibó. Endilla ekkán jinis onorattún yían zani tákon zoruri, commission no aiyé de onorattún etolla. Ar honikor live, live or mazé barang beser, mesalot añí uggúa live ot zai. Ere beser de dekó na onora. Ibá tuñí ere siba maijjó en goillé tuñí no faiba. Kessú no faiba. Ya, endilla ínottún basi zodi ki tuñí order di zano en goillé, tuñí jinis yían, zin commission asé, ín tuáñr giya mazé. Yíanottún onora ekkán jinis soiya, zibá commission no fade íbar jinis yíanottún lekí ore deháiye. Why didn't your cashback appear? Tuáñr cashback zibá tuñí commission fade íba kiyólla no aiyé, ere soó. Yar mazé soó onora hoilá asé, the product link was copied from live stream or video. Zodi ki tuñí ziyán product jinis loi de asé, híyan copy goijjó óile, mesalot live stream, live goródde ínottún, noóile video ttún, híkka mazé tuñí commission no faiba. Yíanottún onora 2 lombor mazé soó, you have clicked the product link from a live stream or video within the past 7 days, TikTok only. Yíanor mazé hoódde, ziyán tuñí barang loiyó de asé, yíanor mazé tuñí click goijjá sippa asó. Mesalot ehón añí dehái diya, endilla gorí tuñí sippó, giyói de 7 dinor bútore. Option yían bana TikTok olla, Shopee mazé no, bana TikTok or mazé endilla kanun diyé de, Lazada, Shopee inor mazé onora zode video de live bade unottún loi faribá. TikTok or mazé tuñí 7 din ofán loi no faribá hoódde jinis yían. Ziyán tuñí ekkán click goijjó de, engori bekkúne ma goli saiyó de barang asé, híyanoré tuáñr account híbattún 7 din ofán loi no faribá, zendilla seller ek dhoilla, barang ek dhoilla, hárgai ek dhoilla, jinis híyanor commission tuáñre no dibó kiyólla, tuñí ar ekzonor video mazé click goijjó de etolla. 3 lombor óilde ziín tuñí barang order diyó de asé, ín cancel gorí felaiyó, goillé de asé tuáñr commission íba no aibó. Keéngorí tuáñr commission faiba goillé tuñí link ókkol copy goríba direct ítarar store or page ottún, live stream edde video ttún no. Ehón uggúa añí onoráre seller or giya dahái diya nam duanor. Héçe góli onorá seller or nam yían góli baade yó tuñí direct jinis yían héntun basí loi faribá, video no zaiyóre. Te endilla óile de asé onorár commission aibó, yían right moijjá dikkóniya. Ar zodi ki endilla bari video ttún, live ttún loi yían inor mazé cross aibó. Acá gorí onorá buijjó, onorálla mobile ibár mutallek keéngorí withdraw goré, añí túramura thiañ faiyí de asé, yá 10 din ói añí ibár mazé góli de, 10 dinor mazé añí ho thiañ faiyí de, añí onoráre ar uggúa video mazé thiañ keéngorí withdraw goré jinis yíanor mazé añí dahái dim. Añí faida faidde tolla onorá fottí uggúa maincóre dahái didde jinis yían, onorá yó de asé faida lo. Mobile application ibá añárar dóil manúic ziín asé refugee, ítaralla beci zoruri kiyólla, eçé honíkkolla doromor option no de. Mesalot tuáñttún TikTok or mazé barang besa forer, barang kinor, zibáttun commission asé, commission íba loibolla tuáñttun 18 bosóror uore endilla ekkán tuáñttun, tuñí ho bosór óiyo jiníc yían hítararé proof diya foribó de, ére tuáñr ID diya foribó, ID. Zodi ke tuñí oinno decór en hoilé de asé tuáñlla passport or option aibó. Ar zodi ke Malaysiar manúic en hoilé tuáñlla ADR IC ziyán asé yíanor option aibó. Ére UN card loi de asé tuáñr zibá boc asé íbaré verify gorí no fare de etolla íba añárálla bicí zoruri de mobile application, añára 1 tiañ fai, 2 tiañ fai. Ín de asé ódode añára nize, añárattun zodi ke taicen goi ekkán asé en hoilé añára tiañ añára loi félai faijjum. Etolla añí onorá fottí zonoré jiníc ibáre share goríbolla, fottí uggwá maincé inor mazé join óiyore nizor nizor commission loibolla dahái didde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.